Oke guys, cara mengganti bearing Panther yang udah rusak atau udah ambrol semua ini. Pertama-tama kita bongkar dulu ya roda, buat rodanya. Setelah itu kita dongkrak. Oke, setelah udah lepas roda, kita lepas ini cakramnya dengan baut dua-dua di belakang, dan setelah itu kita lepas baut ini agar nanti ini bisa keluar. Kita buka komnya. Kita buka komnya dulu. Karena bearing bantalannya udah hancur dan tidak ada. Kita cuci dari sisa-sisa bearing yang rusak, masuk ke dalam, kita bersihkan sampai bersih, lalu kita pasang yang baru. Bersihkan sampai bersih. Kita bersihkan sampai bersih. Oke, bearingnya kita ganti yang baru, yang luar.
saya khawatir gua akhirnya aku tak putar sih tak apa-apa selama saya gunakan no, bu HP mundur no, bu HP gua bisa cepet HP tak bu HP pada printingnya coba lalu dipasang gris agar nanti minyaknya bisa akibat dari piring yang ambrol. Pada tato semua. Tato. Tato. Durung bar aja. Wis. Iki sing buri serat. Oke, diperkirakan udah bagus, berputarnya udah tidak oblak lagi, siap pakai dan siap laju kembali, putar aja. Oke, good. Sekian, terima kasih.